Күн жона болақ үппүтүлөрүн туһунан кэпсии. Инники эһи булуктаа манчаары турабыта 215 тыллаах юбилейин көрсө, туох үлелери салгыы булааныларын туһунан манчаары турабыт доддоҥун эһилиэгин дьонун кытта 2 тыгыча 9 тыл олунньу ый хүйбалта күнүгө көрсүһүүгүттэн. Көрсүһүүгө бөлөх солояачыта Евдокия Павлова манчаары тойуктааллыктыра проектуунан арыйан кэпсээtä. Ал канеттер режиссер Павел Пермяков устубу киинетин манчаары туһунан сюжеттери көрдөттөөдө. Кырайы юритээчи Николай Аржаков манчаары уонтоло нэктен сөйдө тохтоклото мунну оны сайдан баһаарыга делихиделер туһунан кэпсээtä. Вахалая ооннеригин эддак болоннер бадан ооннеригин кэпсэтиилеригер. Бу олоччу манчаарга майгынныр кеһи сомсон жаакыллары бәти хопсоно. Диэн ооннертар улах ааларга теңге дииндер дия кэпсэтелер. Боровчука бу абагатыгар майгынныр кеһи төрөбүт диэн. Онда керей жаакырактаа кеһи. Онотон ады буллаана ол сомсон ооннертөмүлле хатар сырабиллер. Кырайы юритээчи Спартак Титов манчаары уон чапчулааҥҥа наада буллаҕына кини чуо сайман бээтэй дьаака пуҥуоҕуна иэргэ бэлэмин билдэрдэ. Мустубу нэһилиэк дьоной биир киһи курдук уоластаан манчаары уон чапчулааҥҥа ыытыллар, үлэлэри, өйүүллэрин билдэрдилэр.